Bhí Josie Sheáin Jeaic Mac Donncha ar fhonnadóir agus ar sheanchaí chomh maith agus a gheofá, agus cáil dhomhanda air dhá réir. Ó na hAird i gceantar Chárna, fáisceadh é as traidisiún an tsean-nóis. Joe Éinniú, Johnny Joe Pheaitsín, Seán Choilm, Dara Bán, Michael Mháire Ghabha, agus cár fhága tú ar ndóigh a athair féin, Seán Jeaic, ag seasamh sa sneachta ag éisteacht leis. D'éirigh le Josie Sheáin Jeaic a bhuaiceanna féin a bhaint amach, Corn Uí Riada 3 huaire san áireamh, rud a chiallaigh nár fhéad sé a dhul san iomaíocht arís, cé go ndeireadh sé féin go minic nach ar mhaithe le moltóirí a théadh sé ag ól lín. Bíodh sin mar atá, ba mhinic le Josie dhul le moltóireacht freisin ag comórtais Oireachtais agus é de cháil air a bheith géar ach féaráilte, agus is cinnte nach raibh aon dul siar ar a chinneadh. Tá na féilte an-tábhachtach. Tá siad uafásach tábhachtach mar tagann amhránaithe as ceantracha as fud na hÉireann ag a leithéid de Féile Joe Éinniú agus cloisfidh tú na stíleanna difreáilte atá ó dheas agus ó thuaidh agus tiocfaidh siad as chuile áit ann. Ach ní taobh le hócáidí Oireachtais amháin a bhíodh Josie Sheáin Jeaic. Thaistil sé an tír seo agus áiteanna ar an gcoigríoch ar mhaithe le scléip is féilte agus cur chun cinn an traidisiúin. Ba mhinic leis ceird na hamhránaíochta a theagasc freisin agus éileamh dhá réir air i scoileanna agus institiúidí tríú leibhéal. Bhí sé ina amhránaí cónaithe sean-nóis in Ollscoil na hÉireann Gaillimh ar feadh tréimhse. Fear mór bád is iascaireachta a bhí ann freisin ar ndóigh agus ba bhreá leis a dhul chun farraige. Ach is ar an mbealach a gcasfadh sé an Caisideach Bán, Casadh an tSúgáin, an Bonnán Buí agus na gamhain sa bhfásach, is fearr a bheas cuimhne ar Josie Sheáin Jeaic Mac Donncha. Ar dheis Dé go raibh a anam uasal. Is atá tú reoite faoi bhun na dtonn. Tá do gobsta scornach ar an óir bhuí is do bhéilín ródheas faoi leac lom.